วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องอานิสงส์หรือ advantage ของชีวิตใหม่เพื่อจะได้เข้าใจเรื่องชีวิตใหม่กันถึงที่สุด Today we're going to speak about the anisong or advantage of new life. In order to understand new life fully. ในชั้นแรกนี่ก็จะต้องวินิจฉัยกันถึงคำว่าใหม่หรือเก่ากันอีกสักครั้งหนึ่ง เอาเรื่องของอาดัมกับอีฟมาเป็นหลักในการที่จะวินิจฉัย เมื่อก่อนแต่อาดัมกับอีฟจะได้กินผลไม้นี่ เขาก็ไม่มีความตายไม่มีความทุกข์นั่นก็ควรจะเรียกว่าชีวิตเก่าของเขาชีวิตเก่าของเขา พอมาได้กินผลไม้เข้าไปก็ตายหรือมีความทุกข์อันนี้มันชีวิตใหม่แหละว่าโดยที่แท้แล้วมันชีวิตใหม่ทีนี้เขาก็จะต้องพยายามที่จะทำให้ไม่มีผลของการกินผลไม้นั้นคือมายึดถือในดีในชั่วเขาก็กลับไปสู่ชีวิตเก่าเดิมอีกทีหนึ่งนั่นขอให้ฟังดูให้ดีว่าไอ้ชีวิตใหม่ชีวิตเก่านี่มันกำปวมถ้าสำหรับเราการที่เป็นทุกข์มีความทุกข์อยู่เป็นชีวิตเก่าและถ้าชีวิตใหม่ก็คือไม่เป็นทุกข์เลยแต่ที่แท้แล้วมันเป็นการกลับไปสู่ชีวิตเก่าก่อนแต่ที่จะรู้จักดีรู้จักชั่วน่าจะต่างกันบ้าง We need to reconsider the words new and old a little more. In doing so, we'll take the story of Adam and Eve as the basis for this consideration. For Adam and Eve, before they ate the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, there was no dukkha. That was the old life for them. The old life for Adam and Eve was the freedom from attachment before they knew good and evil. Once eating that fruit, it became the new life of attachment and dukkha. Now for us, we talk the other way around. When we talk about the old life, we mean the old life of attachment and dukkha, because this is all that we've ever known. We don't have memories of life when there was no attachment and dukkha. And so from this attachment to good and evil, we are in the old life, our old life. Through letting go of these attachments, then there is the new life, that is freedom from dukkha. So what is old for us was new for Adam and Eve, and what was old for Adam and Eve is new for us. These words, old and new, can be ambiguous. So be careful about how we use them. Don't get caught in the words, but understand the meaning. So you know what we're talking about when we talk about new life. เมื่อเราพูดว่าชีวิตใหม่ในเวลานี้ เราก็หมายถึง
ให้ชีวิตที่เป็นทุกข์หรือมีความทุกข์แล้วก็เราก็จะพยายามให้พ้นหมดจากความทุกข์โดยการไม่ยึดมั่นดีชั่วนี่เราจึงเรียกมันว่าชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นคำว่าชีวิตใหม่ในที่นี้ให้เอาเราเดี๋ยวนี้เป็นหลักต่อไปนี้จะได้พบชีวิตชนิดใหม่ที่ไม่มีความทุกข์ When we take Adam and Eve as the standard, new life means the life of dukkha, and old life means the life before attachment began, the old life that was free of dukkha. But when we take ourselves as the standard, then new life is the life that is free of dukkha, free of attachment. And old life is the life of getting caught up in good and evil, of attaching to good and evil. Oh, yes, and experiencing dukkha because of that. So it depends on whether we take Adam and Eve or ourselves as the standard. เมื่อเราเอาเรื่องของอาดัมกับอีฟเป็นหลักชีวิตใหม่ของเราก็คือเราจะไม่ต้องตาย ไม่ต้องตายเพราะกินผลไม้ดีชั่วแล้วเราก็จะพ้นจากออริจินัลซินคือบาปที่เกิดมาจากการยึดถือเรื่องดีชั่วในการที่เราไม่ต้องตายแล้วเราก็พ้นจากไอ้บาปเดิมดั้งเดิมนี่เราเรียกว่า advantage ของชีวิตใหม่ When we speak about new life and the advantage of new life, then we'll be speaking of new life in terms of freedom from dukkha. And the advantage of new life, when there is freedom from attachment and dukkha, is that there is no death. The advantage of new life, when we have transcended the old ways of attachment and dukkha and realized new life, that is freedom from death. ทีนี้ก็มาถึง ปัญหาทั้งความหมายของคำว่าดีคำว่าดีเดี๋ยวนี้พวกเราเวลานี้ต้องการจะดีต้องการจะดีที่สุดต้องการจะดีต้องการจะดีกว่าต้องการจะดีที่สุดแต่ในคัมภีร์นั่นก็มีว่าถ้ารู้ดีหรือรู้ชั่วหรือยึดถือดียึดถือชั่วแล้วมันเป็นทุกข์นั้นคำว่าดีจึงเกิดมีความหมายที่ขัดแย้งกันขึ้น ถ้าเราจะมาเอาดีกันอีกก็คือยึดถือดีชั่วก็จะต้องตายอีกนั้นจึงจะนั้นดังนั้นจึงต้องมีความหมายอันใหม่สำหรับคำว่าดีคือดีที่อยู่เหนือดีไม่ใช่ดีตามธรรมดาเป็นไอ้ relative language ดีอย่างคนธรรมดาเขาพูดกันมันต้องดีอย่าง absolute truth คือว่าเนื้อดียิ่งขึ้นไปกว่าดีพ้นไปกว่าดีในทางพุทธศาสนามันมีคำเรียก
สภาพอย่างนั้นคือเรียกว่าว่างหรือพ้นดีหรือนิพพานแต่ยังพูดกันอยู่ในโลกนี้มันก็ยังต้องพูดว่าดีอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ความหมายของคำว่าดีเนี่ยมีอยู่สองชนิดคือดีที่ทำให้ตายแล้วก็ดีชนิดที่จะทำให้อยู่เนื้อความตายนั้นเราจะใช้คำดีคำว่าดีให้มันลำบากกำกวมและพูดกันลำบากอยู่ต่อไปหรือเราจะใช้คำอื่นซึ่งเรียกว่าเนื้อดีหรือว่างกันดีกว่าน่าจะพูดว่าดีที่สุดมันก็ยิ่งยึดถือมากขึ้นนั่นคำว่าดีที่สุดมันก็ใช้ไม่ได้มันต้องใช้คำว่าเนื้อดีหรือดีอีกแบบหนึ่งดีอีกภาษาหนึ่งWe also need to consider the meaning of the word good. The good is something that we're always after. We always want the good, we always want better, we always want the best. But as it says in the Bible, through knowing good and evil, through attaching to the good and the evil, this just leads to disputes, quarrels, aggression, and argument. Because the more there is attachment to the good, the more conflict and problems arise because of this attachment. So using good, the word good in this way, is the way of common ordinary language. This is how most people speak, using the word good in this way. They're speaking the language of attachment. But that kind of good is not absolute truth. It's only a relative kind of truth, relative to the attachments and limitations of ordinary people. If we become interested in absolute truth, then we have to think of another kind of good. But here we're falling into the problems of the ambiguity of this word good. So we can talk about another kind of good, a kind of good that is above good, the good that is beyond good. Or, to make it easier, to avoid this ambiguity, we can use a different word. And in Buddhism, we use the word void or empty. So if we're still interested in the good, then we're still thinking in relative terms. We need to distinguish between two kinds of good. There's the kind of good that leads to death, the good of death, which is the limited, attached to good. And then there's another kind of good, which is freedom from death. And this is what we call voidness. So we need to see these two different meanings of the word good. If you want to use good and beyond good, or use goodness and voidness, the thing is to understand the meanings. Because the more we attach to the good, the more obsessed we get with it, and the more locked up we are into those limited ways of perceiving things. So we need to go above that kind of good, to the good that is voidness. นี่เราจะต้องคิดดูว่าเราจะใช้คำพูดคำไหนดีถ้าเราจะใช้คำว่าดีที่อยู่เนื้อดีคนทั้งหลายเขาก็ฟังไม่ถูกถ้าเขาไม่เคยคิดเคยนึกเรื่องดีที่อยู่เนื้อดีเขาไม่เชื่อความหมายได้
ถ้าเราจะพูดว่าว่างหรือความว่างเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยถ้าเราจะพูดว่าดีที่สุดมันยิ่งผิดมากไปอีกผิดที่สุดไปอีกนั้นเราจะพูดกันเดี๋ยวนี้เราจะพูดกันโดยคำไหนถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วเราก็พูดกันโดยคำว่าว่างคำว่าว่างแล้วเราก็เรียกว่ามันอยู่เนื้อดีตามความหมายทั่วไปขึ้นไปอีกแล้วผู้ที่รู้ผู้ที่มีความรู้เช่นพระอรหันต์เขารู้ว่าที่ว่าดีนี่มันไม่ไหวมันมีปัญหามันต้องการจะอยู่เนื้อดีเขาก็ฟังถูกเมื่อพูดว่าว่างเขาก็ฟังถูกเดี๋ยวนี้พวกเรากำลังศึกษาพูดจากันอยู่อย่างนี้จะใช้คำไหนดีสมาคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้คำว่าว่าง ว่างแล้วก็วงเล็บว่าเนื้อดีเข้าใจกันอย่างนี้ก็แล้วกัน So we've got this dilemma of what words to use and to describe these things. What's the best word to use? If we say beyond good or above good, most people won't understand what we mean by that. They'll listen and be confused because they've never thought of something that is above good. They're so caught up in the good that they've never thought of anything above that. And so they don't understand the meaning. But if we use the word void or empty, these same people will think that we're saying that there is nothing, that there is a vacuum. And so we have to be very careful about the words we use. We have to really consider the best words to use. Because when ordinary people are listening, they easily misunderstand the meaning. But for those who really begin to understand this matter, then they'll see that the word void or empty is the correct word to use. The arahant, the noble ones or the perfected enlightened beings, have seen that the good is it's too much to bear. It causes too many problems. The better, the worse it is, and the best is the worst of all. And so they've seen that the good and the best and the better, that's not it. It's voidness. So if we see this, then we'll see that we need to use, or that the best word to use is void or voidness. But to help people out, we'll say, in parentheses, above good, just to help clarify it a bit. So we're talking about voidness above good.ท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าคำว่าดีเนี่ยมันมีความหมายเป็น positive ในความหลุดพ้นความไม่มีทุกข์เลยนั่นมันต้องอยู่เหนือความหมายของไอ้ positivism และ negativism เราจึงไม่อาจจะใช้คำว่าดีถ้าดีมันเป็น positive ก็เป็นที่ตั้งแห่ง attachment ก็เป็นทุกข์ดังนั้นไอ้ดีที่สุดนั่นแหละคือเลวที่สุดไอ้ดีที่สุดมันจะให้ความทุกข์มากกว่าดีตามธรรมดานี่จึงขอแนะว่าเราใช้คำว่าว่างกันแหละดีมิฉะนั้นต้องใช้คำดีคำพิเศษมีความหมายพิเศษซึ่งมนุษย์เขาไม่พูดกัน
จำเป็นหลักง่ายๆว่าเนื้อชั่วก็คือดีเนื้อดีก็คือว่างนั่นแหละคือไม่แท้ทั้งชั่วทั้งดีมันก็คือว่างไม่เป็นโพสิทีฟไม่เป็นเนกาทีฟไม่เป็นออพติมิสต์ไม่เป็นเพสซิมิสต์ไม่เป็นคู่อะไรหมดตกลงกันอย่างนี้ก่อน You all know that the word good is considered positive. Good is a good word. It has positive meaning for us. But liberation, transcendence, is above positive. It's above the positive. So we can't use the word good when we're talking about liberation. The more we use the word good, the more wicked we get, the more messed up the situation becomes. So we have to use the word void. ถ้าเราใช้คำว่าดีไอ้คนทั่วไปเขายึดถือความหมายตามที่เขารู้อยู่ก่อนคือดีถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ดี มันก็มีคอนฟิวส์มีคอนฟลิกต์กันอยู่เรื่อยไประหว่างคำว่าดีสองคำนี่เราเอาเป็นว่าว่างคือเนื้อดีไอ้เนื้อดีคงพูดไม่ได้ในโลกธรรมดานี่คงไม่มีใครฟังถูกก็เขาว่าดีเป็นสิ่งสุดยอด ทีนี้ก็อยากจะให้แน่สังเกตอีกคำหนึ่งว่าเอาดีตามธรรมชาติดีตามธรรมชาติ ถ้าไปตามธรรมชาติไม่มีดีไม่มีชั่ว ตามธรรมชาติแท้ๆนะไม่มีดีไม่มีชั่วมีแต่อิทัปปัจจยตาไม่มีดีไม่มีชั่วนี่ต่อมาคนเรามันโง่มันเอาส่วนที่ถูกใจว่าดีเอาที่ไม่ถูกใจว่าชั่วมันก็มีดีตามแบบของคนโง่ดีตามแบบของคนชาวโลกมันก็เลยเป็นดีที่จะทำให้เกิดความทุกข์ ทีนี้เราย้อนกลับไปหาดีตามธรรมชาติคือดีตามธรรมชาติซึ่งมันไม่ชั่วไม่ดีตามธรรมชาติมันไม่ชั่วไม่ดีอย่างนี้ก็ได้แต่ก็ยังสับสนในการพูดอยู่นั่นเอง So we use the word void based on the fairly easy to understand principle that above evil is good and above good is voidness. So we all know that good is better than evil, but there's something above the good. This is voidness. Now if we talk this way around most people, they won't know what we're talking about. We have to be very careful about speaking in this way. If you walk into the market and start talking about above good, people will think you're crazy because to them, there is nothing above the good. The good is the highest thing there is. And so it becomes very difficult when we use this word good. If we say the good is above the good, and they say the good is the good because there's nothing above the good, then we just get into arguments and disputes about this. So we need to be very, very careful. If we want, we can talk about goodness according to nature. If we examine nature, we'll see that there is neither good nor evil. There is just the process of phenomena, of conditioning, according to itapajayata, according to the law of cause and effect. There is only itapajayata, there is neither good
nor evil. So to see good in terms of nature is to see it in this way, that there is only itapajayata. But once again, this is still difficult for some people to understand. And so we always have to be careful about how we use this word good. So we can talk about voidness. Itapajayata is voidness.ทีนี้ก็จะมาดูถึงสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเราจะมีชีวิตชั่วมันก็ไม่ไหวเป็นที่รู้กันอยู่แล้วถ้าเราจะมีชีวิตดีตามแบบที่ยึดมั่นถือมั่นว่าดีมันก็ไม่ไหวคือตายอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราจะต้องมีชีวิตว่างนี่จะเป็นปัญหานะมันจะเป็นปัญหาที่คนทั่วไปเพื่อนของเราก็ฟังไม่ถูกว่าเรามีชีวิตว่างอย่างไรเราจะต้องบอกเขาว่ามันอยู่เนื้อชั่วเนื้อดีเนื้อชั่วนี่เข้าใจว่ามันจะแน่นอนลงไปว่าชีวิตว่างเนื้อดีเนื้อชั่วถ้ายังใช้คำว่าดีแล้วมันก็คอนฟิวส์คอนฟลิกต์ขึ้นอยู่กับไอ้คำที่เพื่อนของเราพูดกันอยู่ก็รู้เรื่องกันไม่ได้คือต้องพูดกันนานทำความเข้าใจกันไม่ได้ก็ทะเลาะกันแล้วก็เถียงกันแล้วก็ไม่พูดกันแล้วก็โกรธกันมันถึงใช้ไม่ได้เอาแล้วเป็นยุติว่าเราจะใช้คำว่าว่างคือดีตามธรรมชาติคือว่าง So now let's consider life. We all know that a wicked life is terrible. It's unendurable. But we also now understand that the good life, or a good life, is also too much to bear, because in the good life, one is dying constantly. One dies all the time. And so we need to be above evil and above good, beyond evil. That is void. So if we talk about a life that is void, most of our friends won't know what we're talking about. And so we have to be careful just as much with this. It will take a while, maybe a long time of patience, of trying to create understanding between us until our friends will begin to understand what we mean by a life that is void. If we're not careful, when we use these words, there'll be arguments, disputes, confusion, and we'll get mad at each other and then never speak to each other again. That's not the right way. So we need to use these words carefully and patiently work to bring understanding between us. So we talk about the life that is void, which is the good life in terms of nature. Good in terms of nature is voidness, is itapajayata. So we need to see life in this way, that wicked life is too much for us to handle, and that the good life is also constant death, but that the empty life, the void life, is what is beyond good, beyond evil, and beyond death.
ที่นี่ สมมติว่าเราจะใช้คำว่าชีวิตว่างหรือว่างซึ่งมีความหมายที่อธิบายกันมาแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าท่านทั้งหลายแม้ที่นั่งอยู่ที่นี่ท่านทั้งหลายแม้ที่นั่งอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะท่านจะมีความรู้สึกเดิมๆติดมาแต่เดิมว่าไอ้ว้อยนี่มันมีลักษณะเป็นเนกาทีฟถ้าเข้าใจว่าว้อยเป็นเนกาทีฟแล้วก็ผิดไอ้ว้อยเนี่ยมันต้องไม่โพสิทีฟและต้องเป็นเนกาทีฟโดยเฉพาะคำว่าว้อยในพุทธศาสนานั่นมันก็คือเนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อบุญเนื้อบาปเนื้อสุขเนื้อทุกข์เนื้อของเป็นผู้ทุกผู้เพราะมันเนื้อเป็นผู้แล้วเสร็จแล้วมันไม่มีลักษณะเป็น positive หรือ negative นั้นเมื่อเราใช้คำว่า void ก็ขอให้รู้ความหมายที่ถูกต้องไม่มีลักษณะเป็น negative ที่น่ากลัวหรือน่าหวาดเสียวหรือว่ารู้สึกว่าไม่มีอะไรสูญเสียไปหมด อย่ารู้สึกอย่างนั้นจึงจะได้คำว่า void ที่ถูกต้องNow, many of you should know, at least in the terms of words and intellectual understanding, what we mean by the word an empty life or a void life, because we've just explained it. But even though we've explained it clearly, you still may not like this kind of thing. You may not be interested in it, because you still have your old views, opinions, and sensitivities with you. And for many people, when they hear void or empty, to them that is negative. To understand voidness in this way is incorrect. Voidness is beyond both positive and negative. But sometimes our old habits of thinking will confuse us on this matter. But when we say voidness, it's above the positive and above the negative. So this is why we need to be careful about how we view all this with our old ways of thinking and begin to see it in a new, fresh perspective. และให้เข้าใจให้เสียชัดเจนว่าคำว่าว้อยเนี่ยไม่มาอยู่ในคู่ opposite แท้ opposite เนี่ยไม่มีคำว่าว้อยเพราะว่าว้อยนี่มันไม่มีคู่เมื่อมันว้อยแล้วมันจะไปคู่กับอะไรได้คือมันไม่มีตัวมันเลยไม่เป็นคู่ไม่มีคู่อันนี้คืออิสระคือหลุดออกไปหรือเป็นอิสระหรือว่าพ้นเราก็จะได้รับประโยชน์รับอานิสงส์คืออิสระคือพ้นจากดีชั่วและแพ้เอา opposite ทุกคู่ทุกคู่นี่ประโยชน์ของชีวิตใหม่โดยหลักพื้นฐานทั่วไปโดยหลักพื้นฐานทั่วไปว่า advantage ของไอ้ชีวิตใหม่นี่มันก็คือไว้แล้วก็อิสระหลุดออกไปจากความผูกพันใดๆไม่มีอะไรผูกพันควรจะถือว่าเป็นในอานิสงส์อย่างสูงสุดหลุดพ้นจากความผูกพันSo now we can see that the meaning of voidness is to be above all the different pairs of opposites, good and evil, positive, negative, and all the things which come in opposing pairs. To transcend these is what we mean by voidness. So then you can see that when we use the word void, it has no opposite. Void does not have an opposite.
It is something where there is nothing in opposition to it. There's just voidness. And so realizing voidness and emptiness is to transcend, to be liberated from all the pairs of opposites which bind us. These dualistic ways of viewing things tie us up. They bind us and chain us. To transcend these pairs of opposites is to be free. This is the meaning of freedom and liberation. It's to go beyond all these pairs of opposites, to transcend them so that the mind is free. This is the advantage of new life. New life is the life that is void, the life that is free, that is no longer tied up and bound by the very many pairs of opposites. So when we talk about new life in terms of fundamental principles, in terms of the basic principles, this is the advantage of new life. It's liberation and freedom. ขอให้ท่านนึกถึงความหมายของสิ่งที่เป็นคู่มีอิทธิพลเหนือจิตใจอย่างไรคนทั้งโลกตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งที่มีความหมายเป็นคู่อย่างที่กล่าวแล้วว่าดีว่าชั่วว่าบุญว่าบาปว่าสุขว่าทุกข์ว่าได้ว่าเสียว่าแพ้ว่าชนะว่าเอาเปรียบว่าเสียเปรียบทุกคู่แล้วจะมีความสุขอีกสักกี่มากน้อยมีความสุขนี่ก็ต้องเป็นความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงก็เอาอีกแหละมันก็เช่นเดียวกับคำว่าความดีมันมีปัญหาแต่ความสุขที่แท้จริงมันก็เหนือความสุขขึ้นไปอีกมันก็ไปอยู่ที่คำว่าว่างอีกนั่นเองเหนือความสุขขึ้นไปก็คือว่างเหนือทุกข์ก็คือสุขเหนือสุขก็คือว่างเหนือชั่วก็คือดีเหนือดีก็คือว่างถ้ามันออกไปถึงที่สุดของความหลุดพ้นจริงๆมันก็คือว่างเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าความสุขชนิดที่แท้จริงสุขซึ่งไม่โพสิทีฟและไม่เนกาทีฟอีกเนี่ยคนทั้งหลายจะไม่เข้าใจเพราะคนทั้งหลายเขาจัดความสุขเป็นโพสิทีฟกันจะหมดแล้วนี่เรามีความสุขที่แท้จริงที่เหนือความสุขที่เหนือความสุขซึ่งเรียกว่าว่างนี่ก็เป็นadvantage ของชีวิตใหม่ได้ความสุขที่แท้จริงที่เหนือความสุขที่เป็นความว่าง So if we look and see the influence which the pairs of opposites have over us, we'll begin to see all the dukkha in being caught up and bound by all these pairs of opposites. To be free of that is the voidness. To be free of all the pairs of opposites, of good and evil, winning and losing, positive and negative, pessimism and optimism, getting, losing, male, female, hot, cold, debt, loss, advantage, disadvantage. To go beyond all these is the voidness. Even with something like happiness, it's the same story. Happiness, for most people, is considered to be something positive. Happiness is good. That's how most people think. But if we say that genuine happiness is beyond happiness, then they have the same problem as they have with the word good. Happiness is above unhappiness, but voidness is above happiness. So if we say that genuine happiness is voidness, people are confused, just the same as when we say above evil is good, above good
is void, that genuine good is void. People just aren't willing or aren't able to see what this means. But to get beyond true happiness, the true good, is void. When we say that happiness isn't really happiness, but it's dukkha, people are confused by this because generally they see happiness as positive and dukkha as negative. And so if we say that happiness is dukkha, people will say that that's pessimistic. But they're missing the point. The point is that true happiness is that the regular, common kind of happiness that they're thinking about is always caught up in dukkha. These two, you can't have one without the other. They're inseparable. So to really be free of dukkha, we need to go beyond happiness as well. And that's the voidness. The voidness is neither pessimistic or optimistic, neither positive or negative. It's void. It's free of all these opposites. ทีนี้ก็เป็นการดีที่ว่าเราจะวินิจฉัยกันถึง คำว่าดีที่สุดดีที่สุดท่านทั้งหลายทุกคน คงจะต้องการดีที่สุดดีที่สุดหรือแม้หลักจริยธรรมสากลมันก็มุ่งหมายที่จะแสดงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์อย่างที่เรียกกันว่าสัมมัมโบนัมเข้าใจว่าท่านทั้งหลายก็ได้ยินและมุ่งหมายที่จะมีสัมมัมโบนัมในจริยธรรมสากลเขาก็ระบุไว้ว่าดีที่สุด สัมมัมโบนัมแต่แล้วมันก็มีปัญหาว่าดีที่สุดอย่างไหนดีที่สุดอย่างไหนไอ้ดีที่สุดอย่างที่มันไม่ดียังเป็นทุกข์อยู่มันก็มีมันต้องดีที่สุดจริงๆมันจะดีที่สุดในพุทธศาสนาสัมมัมโบนัมของพุทธศาสนามันก็ต้องเล็งถึงว่างหรือไว้หรือนิพพานนะนิพพานว่างที่สุดนั่นจะเป็นสัมมัมโบนัมนี่ถ้าว่าของพวกอื่นไม่ใช่พุทธศาสนามันก็จะมีความหมายอย่างอื่นตามความเข้าใจที่เขาเข้าใจว่าอะไรดีที่สุดดังนั้นเรามาพิจารณากันถึงคำว่าดีที่สุดนั้นกันให้ชัดเจนอีกสักครั้งหนึ่ง Now let's consider the best. Every one of you wants the best this, the best that. We're really interested in the best. But what do we mean by the best? What is the meaning of the best? In universal ethics, in all the various schools of ethics, it's always talking about how to bring the best thing to man. So in ethics, they're talking about the summum bonum, the utmost or the highest good. So people all over the place are talking about the best, about the highest good. But what do they mean by these things? In different schools, we don't really know what they're talking about. It's very difficult for us to understand or accept what they say is the highest good. But the thing that is really the best, or the highest good, is voidness. And the highest voidness, or the complete, most perfect voidness is nibbana. So in Buddhism, if we talk about the best, we're talking about nibbana. If we're talking about the highest goodness, the utmost goodness, we're talking about nibbana.
which is emptiness, voidness, complete, full, perfect voidness. So they may have other meanings in other places for the best and the highest goodness. But here, Nibbana, the transcendence of all good and evil, that is the highest thing there is. สำหรับคำว่าดีที่สุด ในภาษาไทยก็มีปัญหาอย่างเดียวกันเลยเพราะมันมีคำพูดที่พูดได้ว่ายิ่งดีมันก็คือยิ่งบ้ายิ่งดีที่สุดมันยิ่งบ้าที่สุดเราสงสัยไอ้คำว่าคำภาษาละตินที่ว่าซิมมัมโบนัมเนี่ยซัมมัมโบนัมเนี่ยมันจะแปลว่า best หรือมันจะแปลว่า utmost แล้วภาษาอังกฤษที่ว่า best กับ utmost มันเท่ากันหรือเปล่าชักจะสงสัยว่า utmost มันคงจะสูงกว่าดีกว่าเหนือกว่า best ก็ได้อาตมาไม่รู้ภาษาอังกฤษเพราะไม่ใช่คนอังกฤษแต่รู้ว่าเขาใช้กันอยู่อย่างนั้นก็ชักจะสงสัยถ้าคำว่า utmost มันดีกว่าคำว่า best แล้วมันก็จะพอใช้กันได้ไม่จะพูดเป็นภาษาธรรมดาว่าอะไรดีที่สุดของมนุษย์มันจะต้องพ้นปัญหาทั้งหมดพ้นความทุกข์ทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นสิ่งเลวร้ายอยู่ขอให้บัญญัติความหมายของคำว่าดีที่สุดนี่ให้ถูกต้องว่ามันควรจะเป็นความหมายของคำว่ายิ่งกว่าดีเหนือขึ้นไปกว่าดีเหนือขึ้นไปกว่าดีใช่ไหมจึงจะเป็นอัตโมทูตเนี่ยขอทำความเข้าใจในข้อนี้กันก่อน So with this word the best in Thai there's basically the same kind of problem. The best in Thai would be more literally the most good. And so the more and more good something is, we say, the crazier and crazier it is because of all the problems. So in Thai as well as in English, the word the best or di tisut is a real problem. This is what caused us to start thinking about the Latin phrase summum bonum, wondering summum bonum, this utmost good, is utmost higher than the best. Now, we're not that good at English, so we're not really sure if utmost is something that's higher, that's above the best. But we think that it's possible that it is, so we're using this word summum bonum with the understanding that the utmost good is beyond the best, because utmost is beyond the best. And so the utmost good, the summum bonum, we can use this in hopes that it will be more easily understood by people. And then we can say that the utmost good is beyond the best. And maybe this will make sense to somebody. And say that the utmost good is voidness, is nibbana. ที่นี่เราก็จะพิจารณาไปตามแนวของจริยธรรมสากล utmost goodness หรือ summum bonum ของจริยธรรมสากลนี่มันก็มีเรียงไว้4อย่างนะคือ
happiness ที่หนึ่งที่สอง human perfectness และที่สาม duty for duty's sake และก็ที่สี่ universal love ถ้าเราได้ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่าเรามีหรือได้สัมมัมโบนัม So let's look at this word sunambanam a little more from the point of view of universal ethics. According to universal ethics, there are three aspects or four aspects or four components to the sunambanam. The first is happiness. The second is human perfectedness. The third is duty for duty's sake. And the fourth is universal love. As if these four are completed and perfected, that is the sunambanam, the utmost good, according to universal ethics. ทีนี้มันก็มีปัญหาอย่างเดียวกันที่สัมมัมโบนัมที่หนึ่ง happiness มันอะไรเป็น happiness และตามความรู้สึกทั่วๆไปของคนทุกคน happiness มีลักษณะเป็น positivism เป็นของ positivism ถ้าอย่างนี้ happiness มันก็คู่กันกับ suffering มันก็เป็นวัตถุที่เราจะ attach ว่าดีว่าชั่วว่าดีว่าชั่วทั้ง happiness ในความหมายธรรมดานี่ไม่อาจจะเป็นสัมมัมโบนัมAnd so we've got the same problem once again, even with this explanation of sunambanam, because the first component is happiness, which we've already discussed. Most people, or just about everyone, will see that happiness is something as positive and good. And so this is just another opportunity to attach to good and to evil, which to us is in no way the highest good, the utmost good. So it's very difficult to accept that happiness is the sunambanam. เราจะต้องมี happiness ที่แท้จริงมันก็จะต้องอยู่เหนือ happiness อีกนะ happiness ที่เหนือ happiness ตามธรรมดาสามัญทั่วไปก็คือเป็นความพอใจในลักษณะที่เป็น positive ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่สูงสุดไม่ใช่ happiness ที่สูงสุด happiness ที่แท้จริงมันต้องมีต่อเมื่อจิตนี่มันขึ้นอยู่เหนือความสุขชนิดที่เป็น positive นั่นแหละจึงจะเป็นความสุขที่แท้จริงก็คือไอ้ความว่างก็คือนิพพานนั้น happiness ที่แท้จริงตามหลักพุทธศาสนาก็คือนิพพานจะเป็น happiness ในความหมายทั่วๆไปที่มีลักษณะเป็น positive นี้ไม่ได้ก็ให้รู้จักไว้ว่าแม้แต่คำว่า happiness มันก็มีปัญหาอย่างนี้ถ้าจะเป็นสัมมัมโบนัมแท้จริงได้มันก็ต้องเนื้อปัญหาทั้งปวง ดังนั้นมันก็ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าว่างอีกนั่นเองมันว่างจากความผูกพันใดๆความรบกวนของสิ่งใดๆมันจึงจะเป็น happiness นั้นคอยรู้จัก happiness ชนิดนี้ไว้ด้วย จึงจะมีสัมมัมโบนัมเกี่ยวกับ happiness. So to try and avoid confusion, we have to talk about genuine happiness. Genuine, actual happiness is above
happiness. If we're going to talk about the genuine summum bonum, we need to talk about genuine happiness. For most people, happiness is some kind of satisfaction in the characteristic of good. It's being satisfied or pleased with things that are characterized as good. This is happiness in the ordinary understanding. Genuine happiness is beyond this. It's completely free of this. Genuine happiness is the void, is nibbana. So to talk about the summum bonum correctly, we need to understand genuine happiness. If we only see happiness in the ordinary terms, it will just cause all sorts of problems because it's another source of attachment which leads to dukkha. So to understand summum bonum, think in terms of genuine happiness, being free of ordinary happiness, being free of the happiness which is bound up with dukkha, being free of all that, voidness, nibbana. This is the summum bonum, the true summum bonum. มีหลักในพุทธศาสนาว่านิพพานะว่างอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุญญังหมายความว่าอัตโมสว่อยนั่นแหละคืออัตโมสแฮปปี้เนสคือนิพพานเพราะฉะนั้นคำว่าแฮปปี้เนสที่แท้จริงที่เป็นอัตโมสกุศลจริงมันต้องเล็งถึงความว่าง In Buddhism, we have the very fundamental principle or tenet that nibbana is the utmost emptiness. Nibbanang paramang sunyang. Nibbana is the utmost voidness or utmost emptiness. This needs to be understood in order to and needs to be kept in mind in order to avoid getting lost in the common ordinary meanings of happiness in summum bonum. If we see that nibbana is the utmost voidness, then we can begin to understand what the true, genuine summum bonum is. มาถึงตรงนี้เกิดนึกขึ้นมาได้ว่าเราควรจะทำความเข้าใจระหว่างคำสองคำนี้ซึ่งมันปนเปกันได้คือคำว่า voidness กับคำว่า emptiness ถ้าคำว่า emptiness หมายถึงไม่มีอะไรเลยแล้วก็มันเป็นคนละอย่างจากคำว่า voidness ที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาหมายความมันมีทุกอย่างมันมีอะไรมีได้ทุกอย่างแต่มันว่อยจากความหมายแห่งตัวตนไม่มีลักษณะที่เป็นตัวตนหรือความหมายแห่งตัวตนจึงเรียกว่าว่อยหรือว่างถ้าคำว่า emptiness หมายความอย่างนี้ก็ใช้ได้แต่ถ้าคำว่า emptiness หมายความไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเอามาใช้แทนคำว่า void ไม่ได้ มันจะต้องบัญญัติคำ emptiness ขึ้นมาอีกคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเหมือนกับ void ว่ามันมีทุกอย่างแต่มันไม่มีตัวตนไม่มีเซลล์ไม่มี selfishness ไม่มี concept of self อะไรเลยถ้าคำว่า voidใช้กับได้กับคำว่ามีทุกอย่างอะไรมีทุกอย่างมีphenomenaอะไรได้ทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวตนได้นี่คือคำว่า void
นิพพานไว้อย่างยิ่งก็หมายถึงไว้อย่างนี้นี่ขอให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสองคำนี้ไว้ด้วยจะได้เข้าใจถูกต้อง We also need to straighten out the two words emptiness and voidness because these can be mixed up. Now we've said what the meaning of voidness is. Now if emptiness means that there is nothing, that there is a vacuum, complete nothingness, if this is the meaning of emptiness, then we cannot use the word empty or emptiness in place of void or voidness. Because voidness does not mean nothing. When we say that there is voidness, everything can exist in the voidness, in the void. Nothing is absent. Everything can exist in the void. So if emptiness means that nothing exists, that there is nothing absolutely whatsoever, then we cannot use this word emptiness in place of the voidness. But if we understand emptiness to mean that everything can exist in this emptiness, that everything does exist in this emptiness, then we can use it in place of voidness. Because voidness simply means that everything exists, but in all of these existing things, there is nothing that we can take as a self. And voidness is that there is nothing in all this that can be taken as a self. But all this is. So understand the meanings of voidness and see if does emptiness have this same meaning as voidness. Nibbana is the utmost, is the complete, the fullest voidness. So in Nibbana there is everything, but in Nibbana there is no self. There's nothing about Nibbana that we can take or attach to as a self. So please get these two words straight and understand them properly. ตัวอย่างเห็นได้ง่ายๆเช่นเราพูดว่าทุกอย่างว่อยทุกอย่างว่อยเลยมันก็แสดงอยู่แล้วว่าทุกอย่างนั้นมันมีอยู่ทุกอย่างมันมีอยู่แต่ทุกอย่างมันว่อยมันว่างปราศจากตัวตนของมันแต่ละอย่างเช่นว่าดินมีอยู่แต่ว่าว่างจากตัวตนแห่งดินน้ำมีอยู่ว่างจากตัวตนแห่งน้ำลมมีอยู่ว่างจากตัวตนแห่งลมไฟมีอยู่ว่างจากตัวตนแห่งไฟแม้กระทั่งว่านิพพานนะก็มีอยู่แต่ว่างจากตัวตนแห่งนิพพานนะนี่คือความหมายของคำว่าว่อยถ้าเราพูดทุกอย่าง empty นี่ไม่รู้ว่ามันไม่มีทั้งหมดหรือว่าทุกอย่างมันก็ไม่มีด้วยถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ตรงกับคำว่า void เลยทุกอย่างมันมีแต่มัน void นั่นขอให้ท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าของภาษานี่ทำความเข้าใจเอาเองว่าไอ้ voidness กับ emptiness มันยังไงกันอยู่มันจะให้ความหมายที่ถูกต้องได้อย่างไรเพื่อความปลอดภัยขอแนะให้ใช้คำว่า voidness คือว่าง Here's an easier example. In voidness, in the void, everything exists. There is everything. For example, there are the four elements. The element of earth. The element of earth genuinely exists, but there is no self. There's no earth self, or no self of earth in that. And the element of water exists. This element of cohesion,
genuinely, truly is in the void. However, it is void in that it has no self. There is no water self or self of water, no permanent essential essence of water. And the same with the elements of wind and fire. These genuinely exist. All these elements exist, but they are void of self. So the words emptiness and voidness, it's up to you, you native speakers of English, the owners of this language, to straighten out the meanings of these words. When we say the voidness, you know what that means, that everything exists, that there is everything, but they are void of self. But if emptiness means that there is nothing, that there is nothing at all, then this isn't the same as voidness. So, you that know the English language well, please help us to sort out these words. And when we talk about the utmost goodness, when we talk about nibbana, realize and understand we're talking about voidness. In nibbana, it genuinely exists. Nibbana exists, but it is free of self. There is no self in nibbana.ทีนี้ก็กลับมาหาคำว่า happiness หรือความสุข เมื่อจิตมีสติปัญญาเห็น voidness ของสิ่งทั้งปวง จิตนี่ก็ไม่ attach สิ่งใดๆว่าดีหรือชั่วเพราะมันไม่มีตัวตนนั้นแท้จริงที่จะให้classifyว่าดีหรือว่าชั่วดังนั้นจิตจึงไม่ยึดถือดีและชั่วเพราะเหตุนั้นจิตจึงมีความสุขที่แท้จริงที่เหนือความสุขตามธรรมดานี่เป็นว่าแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าความสุขก็ต้องเป็นความสุขชนิดที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องดีในเรื่องชั่วไม่มีปัญหาเรื่องดีเรื่องชั่วเหลืออยู่อีกต่อไปจึงจะเป็นอัตโมสความสุข So when we're talking about nibbana, the utmost goodness, understand that we're talking about this voidness where there is no attachment to good or to evil, to happiness or unhappiness. It's complete freedom from all self and from all attachment that gives rise to self. So if we say that nibbana is the utmost voidness, realize that things actually exist. Nibbana exists. It's something real, but it is empty, it is void of self. Or if we say that nibbana is the utmost happiness, then understand what kind of happiness we're talking about. We're not talking about the common, ordinary happiness that most people are talking about. We're talking about genuine happiness that is above both happiness and unhappiness. This kind of happiness is also void. This happiness that is beyond happiness is also void. It has no self. There is in it no self. It has no opposite. But this thing really exists. So we talk about nibbana. We talk about the utmost good. And these are all the void, where there is no attachment to good or to evil, to positive or negative, or anything. And so the self does not arise.
ขอให้จำคำพูดที่ประหลาดไว้เป็นหลักก็ได้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมีต่อเมื่อไม่ attach ความสุขว่าเป็นความสุขสุขที่แท้จริงก็ต่อเมื่อไม่ attach ความสุขว่าเป็นความสุขถ้า attach เป็นความสุขมันก็เป็น positive ซึ่งเป็นคู่กับ negative ก็มีปัญหาเรื่อยไปมันเมื่อไม่ attach ความสุขว่าเป็นความสุขนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงควรจะถือเป็นสัมมัมโบนัมในลักษณะอย่างนี้เขาจะถือกันอย่างนี้หรือไม่ทราบแต่ถ้าเราชาวพุทธอธิบายเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ก็จะเข้าใจอย่างนี้ว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงต่อเมื่อไม่ attach ดีไม่ attach ชั่วไม่ attach ความสุขว่าความสุขไม่ attach ความทุกข์ว่าความทุกข์เห็นว่ามันว่างด้วยกันทั้งความสุขและความทุกข์ So here's something easy to remember. Please remember this. The supreme happiness is when we don't attach to happiness as happiness. The supreme happiness is when there is no attachment to happiness as happiness. This is the meaning of, this is the sunambanam. You can take this meaning of genuine happiness as the sunambanam. When we attach to happiness as happiness, then that is not voidness, that is not freedom. When we attach to dukkha as dukkha, that is also not freedom, and there is no happiness in that. But to neither attach to happiness as happiness or dukkha as dukkha, that is the supreme happiness. That is the utmost good. So we can take this as our meaning of the utmost good, the sunambanam. When there is no attachment to happiness as happiness, that is the supreme, the utmost happiness. Please remember this. พอมาถึงตอนนี้ก็อยากจะให้อธิบายคำว่า supreme กับคำว่า real ให้ชัดแจ้งอีกทีถ้า supreme มันถึงหมายดีที่สุดยิ่งที่สุดมันก็จะไม่ใช่ happiness ก็ได้ ไม่ขออธิบายคำว่า real กับคำว่า supreme ให้ชัดเจนว่ายึดถือไม่ได้ attach ไม่ได้ทั้ง supreme ทั้ง real แต่ถ้าจะพูดให้มันเป็นธรรมดามีเหตุผลก็ยังจะต้องพูดว่า real มากกว่าจะพูดว่า supreme มั้ง So this utmost happiness we're talking about, we don't know if most people are willing to accept it or pay attention to when we say that genuine happiness is not attaching to happiness as happiness. But for Buddhists, those who know, those who are awake, those who are blossoming forth, this is the true meaning of happiness, of genuine happiness. So now it's time to also take a look at the words supreme and real or genuine. Many people would say that the supreme is the same as the best. And so we fall into the same problem we've been talking about all morning. If the supreme is the best, then it's just the ordinary, unsatisfying dukkha kind of happiness.
It can't be depended on. So understand that when we talk about, if we use the word supreme, it needs to mean the same as real and genuine, which means that it's not it means to be above the best, above the good. But we think that it might be better to stick with the word real or genuine, to use the word real happiness. Because by the real happiness, this is when there is no attachment to happiness or to the best or to the good or to evil or the worst or to unhappiness. So real happiness is when there's no attachment to happiness or unhappiness, sukha or dukkha. เราจะมองดูกันอีกทางหนึ่งซึ่งอาจจะช่วยแก้ปัญหาว่าเราจะมีความสุขเป็นสองอย่างความสุขที่สร้างปัญหาขึ้นแต่สร้างปัญหาไว้เรื่อยไปกับอีกอย่างหนึ่งความสุขที่ไม่สร้างปัญหาเลยไม่สร้างปัญหาเลยความสุขที่สร้างปัญหาอย่างหนึ่งความสุขที่ไม่สร้างปัญหาอย่างหนึ่งไอ้ความสุขที่ไม่สร้างปัญหาใดๆขึ้นมานั่นเราอาจจะเรียกว่า supreme happiness ได้แต่ว่ามันก็จะต้องมาจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าดีว่าชั่วว่าสุขว่าทุกข์อยู่นั่นเองความสุขที่ไม่สร้างปัญหามันต้องมาจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์นั่นเองจะเรียกว่า supreme ก็เห็นจะได้ถ้ามันสร้างปัญหาขึ้นเรื่อยก็มีสิ่งที่ยุ่งยากลำบากต้องแก้ไขเรื่อยต้องต่อสู้เรื่อยแล้วมันก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันก็เป็นสุพรีมไปไม่ได้พูดอีกที We can look at this from another perspective as well and see that there are two kinds of happiness. There is the happiness that creates problems and the happiness that doesn't create problems. This happiness that creates problems is the happiness that's involved with attachment and all those limitations in being caught and bound up in the self. This happiness that does not create problems, this is what we can take to be the supreme happiness. The kind of happiness that does not lead to problems is the supreme happiness. But you have to understand that this kind of happiness that doesn't cause problems comes from non-attachment to things as good, non-attachment to evil, non-attachment to happiness, non-attachment to unhappiness, to positive and negative, or anything whatsoever. So this happiness that doesn't cause problems is the supreme happiness, which is above all attachment. This we can also say is real, genuine happiness. ทีนี้ก็มาถึงสัมมัมโบนัมที่สอง human perfectness ความเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์แล้วก็จะได้พิจารณากันต่อไปและในที่สุดเราจะเห็นว่าความเป็นมนุษย์จะเต็มเปี่ยมก็ต่อเมื่อเห็นทุกอย่างทุกคู่ opposite ทุกอย่างทุกคู่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นคู่เหล่านั้นเมื่อรู้อย่างนี้เมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้เมื่อได้ผลของการไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เราจะเรียกว่าความเต็มเปี่ยมแห่งความเป็นมนุษย์มิฉะนั้นยังเป็นมนุษย์ที่ยังไม่เต็มคือยังพร่องอยู่ยังขาดอยู่
So we have these four aspects or four meanings of sunambanam. The first one was happiness. The second one is human perfection. So let's look at that now. What's the meaning of human perfection? What is genuine human perfection? Human perfection is the fullness, the completion of what it means to be human. For this human perfection, there is no room for attachment. For human perfection, this is freedom from all attachment to good and to evil, to happiness and unhappiness. So to be truly perfect, there must be freedom from attachment. There must be voidness. True human perfection is voidness. If there is any attachment to good and evil, happiness or whatever, then there is still something missing, and that is not the perfection of humanity. So, the second aspect of the sunambanam is also voidness, is freedom from attachment. ในเมืองไทยนี่ถ้ามีใครว่าเราว่าท่านเป็นคนที่ไม่เต็มท่านเป็นคนที่ไม่เต็มนี่เป็นคำด่าสูงสุดนี่เป็นคำด่าอย่างยิ่งเป็นคำด่าสูงสุดแต่แล้วเราทุกคนก็ยังไม่เต็มอยู่นั่นเองแม้คนที่มันว่าอย่างนั้นมันก็ยังไม่เต็มไอ้คนที่มันมาว่าคนอื่นไม่เต็มมันเองก็ยังไม่เต็มแต่ถือว่าไอ้คำว่าไม่เต็มนี่เป็นคำที่ด่าอย่างยิ่งนั่นเราจะต้องมารู้ความจริงกันเสียให้ถูกต้องว่าที่ว่าเต็มนั่นคืออย่างไรไม่เต็มนั่นคืออย่างไรตลอดเวลาที่ยังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แล้วมันก็จะต้องมีที่ไว้สำหรับให้ความทุกข์เกิดขึ้นมันไม่เต็มด้วยสัมมัมโบนัมมันไม่เต็มด้วยสัมมัมโบนัมมันยังมีที่ว่างไว้ให้ความทุกข์หรือปัญหาเกิดขึ้นนี่เราเรียกว่าคนที่ไม่เต็มนั่นคนที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นและไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรไม่สงสัยอะไรไม่หวังอะไรเท่านั้นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่เต็มมีลักษณะเป็นไม่ยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นนี่คือความหมายของคำว่าเต็มหรือไม่เต็มโดยแท้จริง In Thailand, to say that someone is not full or not complete is a grave insult. This is one of the most powerful and nasty criticisms that there are in Thailand. Which is kind of funny because none of us are full, none of us are complete. Even the person who criticizes somebody else for not being full, even that person is not full, not complete. So all of us are still not complete, because to be full, to be complete, to be perfect, is to be free of attachment. So long as there is attachment to anything whatsoever, even the smallest attachment, then there is still an opening for dukkha to arise. And so that is not fullness, that is not perfection. So though we may insult each other as being incomplete or imperfect, we have to look and see that all of us are in the same shape. We're still attaching, we're still susceptible to dukkha. To be free of all that, all the attachment and dukkha, is the
the true meaning of fullness, the true meaning of perfection. So we need to understand what we mean by fullness or completeness, by perfection, and that this is voidness, is freedom from all the problems and hassles. This is what it means to be full or complete. โดยหลักทั่วไปเราถือว่าพระอรหันต์เท่านั้นเป็นมนุษย์ที่เต็ม The man perfected พระอรหันต์เท่านั้นเป็นมนุษย์ที่เต็มเพราะว่าถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์แล้วก็ยัง attach นั่น attach นี่ยังสงสัยนั่นสงสัยนี่ยังจะต้องถามว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรยังมีคำถามยังมีความหวังยังมีความต้องการอย่างนี้เรียกว่าไม่เต็มพระอรหันต์ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยจึงถือว่าเป็นมนุษย์ที่เต็มอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงอยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวงนี่เรียกว่าคนที่เต็ม A person who is full or complete or perfected is called an arahant. An arahant means a perfected being. Perfected being, one who is complete, is someone who has no wishes, no hopes, no expectations, no doubts, no uncertainties. They don't have to spend any time in doubt and confusion about what to do, about what is. They have no expectations and no hopes and wishes. This is the meaning of an arahant, of a person who is complete, who is perfected. Somebody who is not yet full, not yet perfected, still has doubts and confusion about what one is, about what to do, about what is the true goal, has wishes and hopes and expectations. So this is because of the attachments. So understand the difference between human perfection and human imperfection in order to understand the meaning of Sunam Banam in its genuine sense. คำว่าอรหันต์หมายถึงบุคคลที่เป็นเช่นนั้นคำว่าอรหัตตะอรหัตตะหมายถึงภาวะที่เป็นเช่นนั้นคำสองคำนี้สังเกตเห็นว่าในภาษาอังกฤษใช้คนแปลไม่ถูกต้องกันอยู่หลายแห่งถ้าที่ถูกต้องคำว่าอรหันต์หมายถึงบุคคลที่เป็นเช่นนั้นอรหัตหมายถึงภาวะของบุคคลนั้นที่เป็นเช่นนั้นที่นี่คำว่าอรหันต์อรหะนี่โดยพยัญชนะแปลว่าไกลจากความทุกข์และเหตุที่ให้เกิดทุกข์คือกิเลสไกลจากความทุกข์และกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หรือจะพูดว่าไกลจากกิเลสและความทุกข์ก็ได้เหมือนกันตามพยัญชนะตัวหนังสือแปลว่าเป็นอย่างนั้นคำว่าไกลในที่นี้มันก็มีความหมายอยู่ ความทุกข์มันก็มีอยู่ตามธรรมดาในโลกแต่อย่ามามีที่ฉันก็แล้วกันฉันอยู่ใกล้จากกิเลสและจากความทุกข์โดยประการทั้งปวงนี่เป็นความหมายที่ถูกต้องทางลอจิกที่สุดแต่มันก็ความหมายก็คล้ายๆกับคำว่าไม่มีความทุกข์ไม่มีเหตุให้เกิดทุกข์
แต่ตัวหนังสือแท้ๆให้ความหมายดีกว่านั้นว่าไกลอยู่ไกลจากความทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์นั้นจึงไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์หรือปัญหาใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าพระอรหันต์นั้นหมดความยึดมั่นถือมั่นหมดกิเลสที่เป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปาทานะอุปาทานในไทยอุปาทานะในภาษาบาลีพระอรหันต์ไม่มีอุปาทานคือไม่โง่ที่จะไปยึดมั่นแพ้เอาประสิทธิ์ใดๆต่อไปจึงเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆแล้วก็หมดปัญหาแล้วก็เรียกว่าพระอรหันต์นี่เป็นพระอรหันต์ก็เพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นดีชั่วทุกคู่ที่จะยึดมั่นไม่มียึดมั่นนี่ขอให้รู้จักพระอรหันต์ว่าอย่างนี้ The word arahant is often translated improperly. Arahant, A-R-A-H-A-N-T, or T-A. The meaning of arahant or arahanta is one who is that way, or one who is such, like that, or such, one who is such. This is the meaning of arahanta. Or we can say it is the condition of one who is that way, the condition of one who is thus. This is the meaning of arahanta, which we have just said is the meaning of human perfection. If we take the word literally and dissect it according to its roots, araha means far from, to be distant from, dukkha and the cause of dukkha, i.e. the defilements. Ta means the state of. So arahanta is the state of being far from dukkha and from defilements. Literally it says far from, distant from dukkha and the defilements that cause dukkha. But this has basically the same meaning as being free of dukkha, of not having any dukkha, not having any defilements. So this is the meaning of arahant, one who is such, distant from dukkha and the defilements. This is what we're talking about when we talk about human perfection. An arahanta is this way because there is no attachment. Attachment gives rise to defilements which cause dukkha. For an arahant, there are no attachments to anything as mine, as I, as me, as myself. And so one is far from dukkha. An arahant is far from dukkha. There may be dukkha in the world, but the arahanta is far from that dukkha. So this is the correct meaning of arahanta, which is human perfection, the second sunambanam. ท่านจะเห็นได้เองว่าจุดหมายปลายทางของชีวิต มนุษย์จุดหมายปลายทางของมนุษย์ก็คือความเป็นพระอรหันต์หรือการได้อรหัตตะการได้อรหัตตะมาแล้วก็เป็นพระอรหันต์นั่นเป็นจุดหมายปลายทางที่นั่นเพราะว่าที่นั่นมันสิ้นสุดแห่งความทุกข์สิ้นสุดแห่งปัญหาทั้งปวง You can see that the goal and end of human life is arahantship, to be an arahanta, to be an arahant. To be an arahant
is to be free of dukkha, free of attachment, free of the defilements. So this is what human life is about. This is the goal of our lives, is to become an arahant, or to realize the state of arahanta, of being distant from dukkha and the defilements that cause dukkha. ชีวิตใหม่ก็คือชีวิตที่ได้ย่างเข้ามาสู่หนทางที่จะเป็นพระอรหันต์และก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุด advantage ของชีวิตใหม่ก็คือความแน่นอนที่ว่าจะเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งนี่เรียกว่าอานิสงส์ของชีวิตใหม่ที่เข้ามาสู่ในทางที่ถูกต้องของความเป็นพระอรหันต์แล้วก็แน่นอนที่ว่าจะเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง The advantage of new life is that new life is to have entered upon the path which is certain of realizing arahantship, of certain of achieving or realizing the condition of arahanta. This is the advantage of new life, is that reaching the point where one is assured, or where arahantship is assured, that it will definitely come about, it will definitely be realized. This is the advantage of new life. สรุปว่าชีวิตใหม่ ก็คือชีวิตที่เดินอยู่ในหนทางที่จะนำไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ขอให้สนใจชีวิตใหม่ในแง่นี้เป็นข้อที่สอง So we can summarize this all with saying that ชีวิตใหม่ new life is to enter upon the path that leads to, that becomes, that realizes arahantship. This is the meaning of human perfection, the second of the Sunambanams. So please remember this, and please don't let it float by you. Give it a good look and be interested in this new life which puts one on the path to arahantship. ทีนี้ก็มาถึงธรรมบรรยายที่3 duty for duty's sake คนธรรมดาสามัญทั่วไป คนธรรมดาเขาจะทำงานเพื่อตัวเขาทำงานเพื่อตัวเขาเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวเขาเองหรือเพื่อพี่น้องพรรคพวกของเขาเองเขาไม่ได้ทำงานเพื่อ duty เขาไม่ได้มีการทำงานเพื่อหน้าที่หรือการทำงานเพื่อธรรมะถ้าเราทำการงานเพื่อหน้าที่หรือทำการงานเพื่อธรรมะนี่เป็นสิ่งเดียวกันแล้วก็เรียกว่าทำหน้าที่เพื่อหน้าที่แต่คนธรรมดาสามัญทั่วไปเขาทำงานเพื่อตัวเขาเองหรือเพื่อเพื่อนฝูงพวกของเขาเองมันต้องเห็นความแตกต่างกันในระหว่าง2ข้อนี้เสียก่อน Now we come to the third Sunambanam, duty for duty's sake. Most of us work and do our various duties for our own sake, or if not for just ourselves, then for the sake of our family, the sake of our group, our community, the sake of something that we identify with. But never doing duty just for duty's sake.
or doing duty for Dhamma's sake. It's always duty for me or mine, not duty for Dhamma, not duty for duty. So this is the important difference here in doing one's duty in an attached way or in a non-attached way. Please understand this to understand this third Sunambanam. ถ้าเขาทำงานเพื่อตัวเขาเพื่อตัวตนของเขาไม่ได้ทำเพื่อหน้าที่เพื่อธรรมะแล้วเขาก็ต้องทำด้วยความเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่ตัวแล้วก็จะมีความหนักเกิดขึ้นในการกระทำเป็นความทุกข์และถ้าได้โอกาสแล้วเขาก็จะโกงคือทำชั่วเพราะเขา attach ต่อความดีต่อประโยชน์ต่อผลกำไรเขา attach ต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าดีพอได้โอกาสเขาก็ทำอย่างนั้นตามใจเขาไม่ถือความถูกต้องเป็นหลักนั่นเขาจึงมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เป็นอะไรหลายๆอย่างที่ทำความลำบากให้แก่เขาแล้วก็ทำความลำบากให้แก่เพื่อนมนุษย์ทุกคนด้วยให้แก่โลกด้วยถ้าเขาทำงานเพื่อตัวเขาเดี๋ยวนี้โลกกำลังมีปัญหามากเพราะเกิดมาจากการทำงานเพื่อตัวกูของกูทั้งนั้นนั่นทางออกของมนุษย์ที่จะมีสันติภาพก็คือทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ตัวเองก็เป็นสุขทุกคนในโลกก็จะพลอยเป็นสุข So when someone works for themselves, for their own sake, there is some attachment involved. They're attaching to some good, some personal good. And through this attachment to the good and this selfishness, it becomes possible to start doing dishonest, crooked things in order to achieve or get what one considers to be good. And so by this beginning of working for oneself or for one's own, there's this attachment which can grow into attachment also to evil, to doing wrong in order to get what is good for oneself or what one wants, what one thinks is good. In this way, there are more and more people working only for themselves. They are not working for Dhamma, not working for truth, not even working for the good of all. This is to work very incorrectly. To work correctly is to do one's duty for duty's sake, or to work for Dhamma. This is the way to bring genuine peace into the world. So long as we're working for ourselves, working for our own, then there can be no peace. Because of this attachment, there is always conflict, disputes, and problems arising, both for ourselves and for others. In this selfish working for our own, we always find ourselves in conflict, and this conflict is a great deal of dukkha. And we also fall into times of afflicting others, exploiting others. So there is dukkha for others. This is the result of working for oneself. But in working for Dhamma, in doing duty for duty's sake, there's none of this selfishness and this attachment. So there isn't any of this conflict. And so there is no dukkha for oneself or for others. ขอให้สังเกตเห็นในตอนนี้ว่า ธรรมะคือ duty คือธรรมะคือ duty คือธรรมะเมื่อใดมีการทำหน้าที่อยู่อย่างถูกต้อง
เมื่อนั้นก็เรียกว่ามีธรรมะอย่างถูกต้องถ้ามีหน้าที่อย่างคดโกงก็มีธรรมะคดโกงเป็นธรรมะของคนชั่วของซาตานธรรมะคือหน้าที่คือธรรมะถ้าไม่มีหน้าที่ที่ถูกต้องก็ไม่มีธรรมะแม้ในโบสถ์เนี่ยถ้าไม่มีการทำหน้าที่ที่ถูกต้องก็ไม่มีธรรมะที่กลางทุ่งนาทำหน้าที่อยู่อย่างถูกต้องกลายเป็นมีธรรมะที่กลางทุ่งนานี่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องนั่นคือมีธรรมะที่ถูกต้องเขาทำหน้าที่เพื่อหน้าที่เพื่อธรรมะไม่ต้องกลัวไอ้ผลของการงานการทำหน้าที่ทางวัตถุเป็นเงินเป็นทองก็ไม่ไปไหนเสียมันก็ยังมีและยังได้แล้วก็เราก็มีและได้และใช้มันโดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นอีกทำงานโดยไม่ attach ได้เงินมาก็ไม่ attach ใช้เงินไปก็ไม่ attach มีเงินไว้ก็ไม่ attach นี่เป็นการทำหน้าที่อย่างถูกต้องเป็นธรรมโบนัมที่3ที่ชีวิตใหม่จะพึงได้ So please memorize the following. Dhamma is duty. Duty is Dhamma. Dhamma is duty. Duty is Dhamma. To really do one's duty is to practice Dhamma. The only way to practice Dhamma is to do one's duty. To do duty for one's own sake or to work for one's own sake is not Dhamma, or that is a crooked kind of Dhamma. To do one's duty crookedly or selfishly is a crooked, dishonest kind of Dhamma. It's not real Dhamma at all. So true Dhamma is to do one's duty selflessly. So duty is Dhamma, Dhamma is duty. To live in a world together in peace, this is absolutely necessary that we work not for our own sake, but for the sake of Dhamma, that we do our duty not for our own sake, but for duty's sake. This is the meaning of this third Sunambadam. This is the advantage of a new life, is doing Dhamma by doing one's duty by practicing Dhamma. Even no matter where we are, one must do one's duty. When we are in a temple, we must do the duty required in that time and place. That is to practice Dhamma. For a farmer in his field, to do the duty that is required in that field at that time for that farmer, that is to practice Dhamma. So to constantly be doing one's duty from moment to moment, that is Dhamma. This is the third Sunambanam, the third meaning or advantage of new life. ถ้าเราทำนาที่กลางทุ่งนานี่ก็เป็นดิวตี้อย่างต่ำเป็นธรรมะอย่างต่ำก็ได้ผลตามธรรมดาสามัญได้เงินได้ข้าวเปลือกแต่ถ้าเราทำนาของพระพุทธเจ้าคำนี้คงจะแปลกสำหรับท่านว่าทำนาของพระพุทธเจ้าเราก็จะได้ข้าวเปลือกเป็นมรรคผลนิพพานเป็นความดับทุกข์ธรรมนาของพระพุทธเจ้าก็คือปฏิบัติวิปัสสนานั่นเองเมื่อทำนาของพระพุทธเจ้าคือปฏิบัติวิปัสสนาแล้วผลก็จะออกมาเป็นมรรคผลคือดับกิเลสได้ดับทุกข์ได้นี่คือทำนาอย่างของพระพุทธเจ้ามันก็เป็นหน้าที่ชั้นสูงมันก็ได้รับธรรมะชั้นสูงแต่
ห็นไหมว่าเราถ้าทำหน้าที่แล้วก็เป็นธรรมะแล้วก็จะได้รับผลเป็นความดับทุกข์แต่ว่ามีอย่างต่ำอย่างสูงอย่างธรรมดาแล้วก็อย่างพิเศษขอให้สนใจสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่เพื่อหน้าที่ถ้าทำหน้าที่เพื่อตัวกูมันก็เกิดกิเลสแล้วมันก็เกิดทุกข์มันก็เสียหายหมดแม้ทำนาอย่างกลางทุ่งนาก็เป็นทุกข์จะทำนาอย่างของพระพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้ถ้าทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่มีความหนักอกหนักใจไม่มีปัญหาอะไรก็ได้ผลดีตรงตามที่ต้องการขอให้ทำหน้าที่เพื่อประโยชน์แก่หน้าที่กันอย่างนี้ก็เป็นชีวิตใหม่เป็นชีวิตใหม่ที่จะไม่รู้จักกับความทุกข์เลย To do one's duty still doesn't. In doing one's duty, one can still use money, eat food, and do all sorts of different things. The thing to realize is that this duty or work is done not for oneself, but for Dhamma. It's duty done for duty's sake. The farmer working his fields, plowing and planting rice in his fields, is doing a low-level kind of duty, and he will receive the benefits from doing that duty. The benefits of working one's rice fields is that one harvests rice. So when we do a low-level duty, we receive some benefits such as rice. But there are higher duties also. And so to work the fields of the Buddha, to work the Buddha fields, to plow and plant the Buddha fields, is to be able to harvest the rice of path, fruit, and nibbana. Path means the fulfillment of the middle way, the completion and perfection of the middle way, which leads to the fruition of that path, the ripening into an arahant, and that is nibbana. So by plowing and planting and working the Buddha fields, there is a harvest of the rice of nibbana. This may sound a little strange, but we're trying to help you understand. So to do this is a high-level sort of duty. To work the Buddha fields means to practice vipassana, to do vipassana, to see clearly things the way they really are, and able to cut through attachments and be free of dukkha. To do one's duty on a low level has its benefits, and to truly do one's duty on that level means that there is no dukkha is caused. But to do our duty on the highest level is to cut through all dukkha, to cut through all the attachments and defilements, and bring about a complete end to all dukkha. So this is the highest meaning of doing one's duty, is to put an end to dukkha, to put the path completely into effect, to watch it bear fruit, and to realize that fruit, which is nibbana. ทีนี้เราก็มาถึงสมบูรณ์ที่สี่ universal love ถ้าเรามี attach ดีหรือชั่วเราก็เห็นแต่ประโยชน์ของตัวเราก็รักผู้อื่นไม่ได้เรารักผู้อื่นไม่ได้เมื่อเราจะรักตัวก็รักอย่างผิด
ชนิดที่ทำให้เกิดปัญหาแก่ตัวจนเต็มไปด้วย burden of life ชีวิตนี้จะเป็นของหนักเป็นของหนักก็ยึดมั่นตัวยึดมั่นของตัวแล้วมันก็ไม่มีโอกาสที่จะไปนึกถึงผู้อื่นหรือจะไปรักผู้อื่นได้ดังนั้นต้องกำจัดไอ้ความยึดมั่นถือมั่นตัวซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งดีชั่วนี่ออกไปเสียจึงจะรักผู้อื่นได้ Now we come to the fourth Sunambanam, universal love. If there is any attachment to self, then there will be selfishness. And when there is this selfishness, then there is no way that we can love anyone else. Even if we love ourselves, that is a wrong kind of love. It's nothing like universal love. And this wrong kind of love, this love of self, this selfishness, becomes a heavy, heavy burden. This is the burden of life, selfishness, attachment to self. So long as there is this attachment to self, then there is no true love for other beings. There is just selfishness, creating burdens for oneself and problems for others. เมื่อเราไม่ attach ดีชั่วซึ่งเกี่ยวกับประโยชน์ของเราเราก็ไม่เห็นแก่ตัวหรือรักเราเองอย่างผิดเราก็รักผู้อื่นได้และขยายออกไปเป็นความรักหมดทั้งโลกหมดทั้งโลกหมดทั้งจักรวาลหรือจะพูดว่าทุกโลกด้วยก็ได้ถ้ามันมีหลายโลกคำว่า universal หรือ cosmos มันจะหมายความเท่าไรก็ตามใจเถอะเราจะมีความรักทั่วไปทุก universe ทุกcosmos นี่เรียกว่า universal love จะมีได้ต่อเมื่อเราไม่ attach ตัวเราซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความดีและความชั่วเมื่อ attach ดีหรือ attach ชั่วมันก็คือยึด attach เราซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความดีและความชั่ว When we attach to good and evil, this is already selfishness. This is good is what is to our advantage and evil is what is to our disadvantage. So it's already seeing things and attaching on selfish terms. So through attaching to good and evil, there is this selfishness which already makes it impossible to love others. But when there is no more attachment to good and evil, no more attachment to self, then it becomes possible to love others. And this love of others can spread from those near us to those in the immediate vicinity and can spread to the entire world. Through the end of this, of attachment to self, there can be true love for the whole world, or for the whole solar system, the whole universe, or the whole cosmos. We don't really know how big the universe or the cosmos is. We don't know how many universes there are. But if there is no self, it becomes possible to love all the universes, how many there are, and all the cosmoses, how many, no matter how many cosmos they are. This is by ending attachment to the self. It's because of the self, attachment to self, that there is attachment to good and evil. And attachment to good and evil is another aspect of attachment to the self. With these, there is no way that there can be any true love. So the way to universal love is by non-attachment to anything as self. ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ด้วยตนเองว่าพอเราเห็นแก่ตัวมี selfishness แก่ตัว
เราก็จะต้องมีความหนักตัวเรารักตัวเราคนเดียวเรารักตัวเราคนเดียวไม่ต้องมีใครมาเกี่ยวข้องชีวิตนี้ก็จะเป็นของหนักเพราะความที่รักตัวและเห็นแก่ตัว attach ดีชั่วเป็นปัญหาเต็มไปหมด โดยส่วนตัวชีวิตนี้ก็เป็นของหนักถ้าไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นพอมีโอกาสเราก็เอาเปรียบเขาหรือว่าเราจะทำอันตรายเขาก็เราเห็นแก่ตัวมันก็เป็นปัญหาแก่ผู้อื่นทั่วไปหมดเพราะความที่เรารักตัวเราเพราะมีความเห็นแก่ตัวพอไม่เห็นแก่ตัวเราก็รักผู้อื่นได้เราก็เบาเราก็มีความสุขทุกคนก็มีความสุขนี่เรียกว่า universal love ซึ่งเวลานี้มันกำลังขาดอยู่ในโลกนี้มันกำลังขาดสิ่งนี้อยู่มันจึงเต็มไปด้วยไครซิสนาประการขอให้สังเกตดูให้ดีว่า universal love มันมีความสำคัญเท่าไหร่ Let's look at the importance of universal love. Whenever there is attachment to this self body, this thing here, then there is love for only the self. There is no love for others, for other bodies. There's only attachment to this body here. And through that, this selfishness, this burden weighs upon the mind, and also we will speak in improper, dishonest ways, unable to get advantages from others. We'll steal, we'll inflict harm, we'll do all kinds of terrible things out of this selfishness in order to act, to fulfill the desires of the self. This is the heavy burden both upon ourselves and upon others of attachment to self and of selfishness. This is all because there is only self-love. There is only this selfishly directed love, rather than true love, which has no discrimination between self and others. And so we can see how lacking the world is in this universal love these days, and all the crises that arise now because of selfishness, because of this self-attachment, rather than any universal love. So we can see the importance of universal love by seeing all the problems in a world that lacks universal love. The way to universal love is to end this attachment to self. That's the only way that we can truly love in a universal way. ดังนั้น การถอนความยึดมั่นถือมั่น attachment ในดีและชั่วซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเห็นแก่ตัวเสียได้ก็ได้ universal love มาเป็นผลถ้าก็ว่ามันเป็นการสร้างสิ่งที่โลกกำลังขาดอยู่โลกปัจจุบันนี้กำลังขาด universal love เมื่อเราทำให้มีขึ้นมาแล้วก็ได้ชื่อว่าทำประโยชน์ หมดแก่โลกทั้งหมดให้แก่โลกไอ้ชีวิตใหม่ของเรามันก็จะเป็นการสร้างโลกใหม่ ขึ้นมาจะเป็นสร้างโลกใหม่ที่มีสันติภาพสันติสุขขึ้นมาไอ้โลกแบบยูโทเปียนก็จะกลับมาอีกขอให้เราทุกคนสนใจที่จะมี universal love โดยตัด attachment ดีและชั่วซึ่งเป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวเถิด
ก็จะเป็นการกระทำสิ่งที่สูงสุดประเสริฐที่สุดและเป็นประโยชน์ที่สุดแก่โลกทั้งหลาย So the new life, this new life that is freedom from attachment to good and evil, which means there is no attachment to self, no selfishness. This new life has the advantage of this new life is universal love. New life, when there is truly no selfishness, then it becomes possible to love others. And then there is no more dishonesty, no more stealing, no more taking advantage of others, no more exploitation and affliction, no more harming, no more inflicting pain. Because through the abandoning of the self, through eliminating this attachment to the self-body, then there can be universal love. This is the advantage of new life. Doing this is to do the thing that is of most benefit for the world. If we've truly seen how sorrowfully bad and how greatly lacking the world is in true love, in universal love, then we'll see that the new life is the bringing of universal love to the world, and this is of great benefit to the entire world. So to do this, to bring about new life, is to do the thing which is of most need for the world. To live new life is to make a new world. This new life of freedom from self has the advantage of universal love, which creates a new world, a world of love, of universal love. This is the meaning of utopia. The perfect world that is free of problems is the world that is free of dukkha, because it is free of self. So discover new life. Discover a new world that is free of selfishness, free of attachment, free of dukkha, and do the thing which is of most need for the world. This is another advantage of new life. เป็นอันว่าระบบชีวิตใหม่ทำให้เกิดadvantage ครบทั้ง4อย่างคือเราจะมี happiness ที่แท้จริงจะมีความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องแล้วเราก็จะมีการทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ซึ่งจะไม่เกิดปัญหาใดๆขึ้นมาในโลกและในที่สุดเราก็ได้รับผลเป็นสันติสุขในโลกเพราะว่ามันมี universal love ขึ้นมาเรียกว่าพอแล้วหรือเกินพอประโยชน์อานิสงส์ที่จะได้รับมันพอแล้วหรือเกินพอคอยมองดูให้ดีว่ามันมีประโยชน์อย่างยิ่งอย่างนี้ในการที่จะมีชีวิตใหม่ So we can see that new life has these 4 benefits, these 4 advantages, these 4 sunambanams that we have described. There is the sunambanam of genuine, true happiness. There is the fullness, the totally correct human perfection. There is duty for duty's sake, by which no problems are created, no affliction is caused in the world. And then last is the advantage, the benefit of true peace
and quiet is brought to the world through universal love. These are 4 advantages of new life. These benefits are enough. They may be even more than enough to show the importance and necessity of new life. So these are the advantages of new life. We hope you are interested in new life. ในที่สุดนี้ ขออภัยขอโทษที่พูดเรื่องที่ฟังยากให้ท่านทั้งหลายลำบากในการฟัง พูดด้วยคำที่ฟังยากมันไม่มีทางจะทำอย่างอื่นมันก็ต้องพูดเรื่องอย่างนี้ก็ขอโทษแล้วก็ขอบพระคุณที่ท่านทั้งหลายมาที่นี่เพื่อให้สถานที่นี้มันมีประโยชน์ขึ้นมาขอโทษที่พูดเรื่องฟังยากและขอบคุณที่มาทำให้สถานที่นี้มีประโยชน์ขึ้นมาขอยุติการบรรยาย So finally, at the end of this third talk, I'd like to ask for your forgiveness for talking about something that is so difficult to understand. We apologize for speaking about something so difficult, having to use words in such a difficult way. But we apologize for this, but we had to do it. There's no other way. We didn't do this for fun. We did it because it has to be done. So please accept our apologies. And also, we'd like to thank you all for coming here. Thank you for coming to Suan Mok. Without you coming here, Suan Mok would be of no use. So in coming here, you have made Suan Mok useful and meaningful and of benefit. So please accept our apologies and our thanks. And this ends today's talk.